Кӑшӑллӑ вирус ачасене те хӗрхенмест. Пӗчӗккисем чирлени шухӑшлаттарать, тӗллевлӗ утӑм тума хистет. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Пӗтӗмпе республикӑра 960 доза «Спутник-М» вакцина илсе килнӗ. «Спутник-V» вакцинӑн ачасем валли ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Сыхлӑх эмелне 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене тӑваҫҫӗ. Республикӑра ачасене прививка тума пуҫларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнчи ача-пӑча больницинче пулчӗ. Кунта шкул ачисемпе студентсем чире ҫӗнтерме сыхлӑх эмелне яртарчӗҫ. Тухтӑрсем пӗр саслӑ пулса ҫынсене яваплӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен те, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем ҫинчен те шухӑшламалла. Уйрӑмах ҫамрӑксене пырса тивет ҫакӑ. 16 ҫулти Виктория Николаеван халӗ прививка тунине ҫирӗплетекен хут пур. Эппин вӑл хӑйне те, ҫывӑх ҫыннисене те чиртен хӳтӗлет. Эпӗ паян прививка турӑм, хӑйне лайӑх туятӑп. Ыттисене те тума чӗнетӗп. Кун пек эпир хӑйӗн сывлӑха упратпӑр. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем ачан сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйнине палӑртсан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Енчен те ачан аллерги е шала кайнӑ чирсем пур пулсассӑн вакцинаци тума хушмаҫҫӗ. Пирӗн поликлиникӑна 400 доза кӑшӑл вирусран вакцинироваться тума вакцина илсе килнӗ. Ку вакцинӑпа 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене вакцинировать тӑватпӑр. Прививка тӑвас умӗн ашшӗпе амӑшӗн килӗшӳ ҫырмалла. Ачасен хӑйсен те 15 ҫула ҫитнӗ ачасем хӑйсем килӗшӳ ҫырма пултараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекен ҫынсем ӳссех пыраҫҫӗ. Вакцинироваться тунӑ хыҫҫӑн чирлекенсем сахалласса кӗтетпӗр. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗнче 300 яхӑн ача кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Ашшӗпе амӑшӗн тӗпренчӗкӗсене ҫак муртан сыхламалла. Вакцинаци – шанчӑклӑ хӳтӗлев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.